Okay, kardom. Kadokave aphan tame pini nang teman tame kaprek video mate kimi video along tame kardom lo. Kadokave neli channel along do-an rat aphan tame. Don atum, pini pulote di, kopi arni lo pulote nangtum tame chinilo, pini ke tarik April, tarik pini 26 mate 26 arni. Pini dak West Karbi Anglong mate kadokave Karbi Anglong angkang do-an tame pini ke MP election arni lo mate vote kejok dam nangpo arni lo, lasi anuttin tame pini arni mane vote kejok dam anuttin tame neli pen tame kadokave aphan tame mesen pen chunponpo pusi ning chethelo lapen ke kadokave tame amethang amethang ning kehang party mate ning kedok nai a-party tame chejokponpo pusi neli pen tame than pachini ponlo lapen ke neli tame non kebarpo pulo jo, lasi non pulote non rong si dolo jo, lapen non damji pu bhai mate jo lapen si dampo pulo, lasi non alang tame chesik lo ma, lasi arju pon thuna. Jo, lake pini cheng, pini si kejok cheng mate amen kevang cheng lang, lasi alang abang pini kejok dam kejok, lasi koson son ma puja lasi alang aphan tame than ponpo mate paklang ponpo dak adim lapen di, lasi kechengsi ke nang men chethan tha. Laisong ni mene. Lapen ke pini si kechengsi lang nang vote kejok dam, lasi koson nang experience chethan tha. Ang kave pini experience ni. Lasi dak kele pen koson lo, mane arling dopikji lasi dak ke thang phere nang, thang nang ning kehang a-party adi select noi hadak beram nangpo lasi. Berampo ke. Berampo. Lapen a-slip abang prang. A-slip lahai. Acha, acha. Coba bipin pen lake nang methang men lo ke de. Ahok lo. Bang men pen jolong le de, jok lo de ne nang ne ponlo. Lapen nang men chepaklang nang list. Kala. List hai lo. Dak amen list paklang oi. Coba bipin pen nang de kamarli. Jo, kalang lo, ahok avelo lake, coba bipin lo, ekdom illegal lo, legal, ekdom ahokpet pen chok klim pen si jok nangpo jo. Alangli amen ke dak lang pon nang jo. Tangrim tahai de video along sitame ne lang pon po Waisong Kramsa tho, lake dak netum rong isivet lo, lasi alang pen sitame non netum jok dam mate vote jok long sitame kali pu puja lo, lasi a-video along lang mo ma. Lapen ke pini kadokave aphan tame chunilo puthot di, amethang ning kehang a-party aphan mate di, chejok dam pame pame non, lasi lang pon pame pame non, lasi pehai nangpo nanglitum mama kachinghon, mane kachinghon nai nai party aphan tame chejok dam vek vek nangpo de, lasi hadak lang nang ko-an ma monit ke-ong pen hadak koson son ne pini adim along dam pen si nangtum tame klang ponpo, asapso tame nangtum mane pachini ponpo pini kevang along ko-an monit si MP election mane ko-an si monit chetong ma, lasi ko-an ma monit kedo di pini non tame kedam lo ne, lasi a-video along tame lang lo mo ya si jo, neli non supervise tame dolo jo, lasi non kedampo bhai mate lapen jo Kramsa sangho pen, lasi hadak lang nang di hadak pali nang. Okay, non nang tame damlo de ho. Kevang pon jo la Kramsa sangho di pali pon jo. Damlo, damlo, adim de, ekdom damlo, pini ko-an si monit chetong ma di, ekdom MP election along je kedok. Pini ko-an ma, pini arut mate non di pali pon nang. Bhai aphan tame aphan experience ma di, MP election along ma di, lasi lang pon nang. Damlo, damlo. Damlo. A few moments later. Ke jo don atum non nang dun di. Apor tame do-e lang ta leng chingrum lo hai tame kevang atum tame dopik lang non. Dak non de dak mang jo. Dukan jodi pini vote kejok along tame dukan tame do long long ni dukan lasi non mang jo. Dak netum mang jo. Haviar room si do arni kekhor ong amai di. Apor labang ke baji sirkep pleng lo. Ta monit abang pang chingrum mate theklong-e lang pang pijo tumsi ong arni kekhor ong masi di jo. Ama dak lo laso LP school along lo jo, Assamese LP school Satgaon. Labang right wing lo de, yang pen ho pu bang pulote ho labang ke left wing lo jo. Lapen hedi don atum dak netum arong ne ong pusitame alangli abang ke aphrang abang ke rama jok-et lo tong lasi pining experience la MP election vote kejok experience la le arju pon thuna netum abang jok-et lang mati. Lasi alang abang jok-et lo lasi laphan le arju pon thuna koson ma pining 2024 aningkan MP election kevang. Kethur pon hedi lasi arju pon thuna alang jok-et lo pusi alang experience abang le arju pon thuna di ho. Lapen pu jo alangliphan kardom lo. Oh, kardom. Lapen ke nang ke pini vangdapik pusi arjulo. Nang vangdapik. Lapen ke non abang vote jok-et lo ma? Jok-et lo lake. Oh, okay jo. Jok-et lo de lake asin dolo, lake cobai un-e lo, asin dolo lasi. Kejok abang pulote labang ke party abang nangning hang a-party lo ke di. Nangning hang a-party. Apply un-e lo lake. Apply un-e lo, lalo. Aning hang a-party lo ke? Kalang. Lasi haipo ke? Jala, haipo. Haipo di. Lapen monit ta kom jo, athema alang abang lasi. Vangdap ta vangdap lo, amat jokdap bong lo. Di? Kalang lo, kalang. Tang lo. Amatsi non abang labang hem chedam thu pulo jo. Ekdom gari pen dak si ardon pet ma di jo. Chedam. Lasi hem chedam pulo. Lapen ke, apa ni, kejok along thang chiksak thang ave ke? Ave. Pining abang ke ave. Di? Lapen ke arleng kom moson si theklong non ko abang ke? Arleng abang ke dambompo, dambom mati di. Dambompo amai di. Hai chat. Ave ason arleng abang ke. Kom di. Kejok thang sungsi pin lo ke? Thang sungsi. Acha, acha. Dam nangpo, vang nangpo, jokdam nangpo. Lalo. Aning hang a-party aphan beram plek plek nangpo. Vang nangpo, vang nangpo. Lalo, lalo. Oh, dam nangpo. Oh. Choro lo, alangphan sitame pan karju nangpachinidunpo. Alangliphan sitame ning klong pen choro lo. Lapen ke di, aro kaprek kaprek aphan sitame arju pon thunang kejok pining kevang MP election along di koson son ma experience lasi arju pon thunang. Ke un-an ke nangpachini ponpo, asapso sitame di pachini ponpo laso video along, lasi video along nang langdun mo kecheng pen kejut an di, lapen video along kevang cheng pen channel subscribe iknon, pen bell icon bell se all select mo, lapen Neli kipi video an sitame nangtheklong kepitji aphan lo lasi. Ader depin pen langpon nang alam soban pide. Okay, non pini dak vote kejok along sitame dukan do jo lasi dak netum sitame dukan. Kopine bonai pon jo lake kopi ahem ne ha ni. Kipli pitha mate Arleng alam pen pute, Himsangti de. Gorom gorom chumepik ko jo. Kon an ne ke jo lai plang pen ne. Cha kep kep de. Lake pini kelong pini arni isivet aphan de ho anta. Pini dak Assamese LP school de. Dak vote kejok alongsi pini dak Himsangti sitame longponpo. Kabonai ponlo ekdom. Pini abang ke him toklok lo jo de ho. Him toklok lo. Jo. Lapen pu netum abang jo. Chana mixture lapen buti papor sitame longponpo. Lapen pu sar atum sitame de jo dak kejokponpo pu atum si mane singhong rinti rinti lo de. Lasi jokre lo ma sar atum ho. Jokre lo ma. এতিয়া বৰ্তমান কেনেকুৱা ভোট দি আছে? কিবা চলি আছে? আচ্ছা। বৰ্তমানলৈকে ঠিকে চলি আছে? ন? Nangke ante joklo ma? Chingki nanglo. Alang sitame ahut nangkedok lo, akeng so do sitame hedi, nang aphan nang parking si ahut sitame nangkedok, nang pon. Alangli akeng so. Pon sitame parking pen sitame vote abang nangpajokdun aphan si bor-i ponlo, alanglitum. कितना है जो? আচ্ছা, ইয়াৰ লগে অলপমান। এই আমাৰ polling officer. Yo, polling officer alanglilo. Pen pu sir sitame dore, ade keton elang pen ke. Ya. Yo, sitame do, alang itu. Arlo, arlo do, arlo do. Do la po thai. Polling officer. ধন্যবাদ। কাৰ্ড দেখাব লাগিব ন? Ko sir, alangli officer, polling officer ke check pon pon. ঠিক আছে ন? Pen pu yo, polling officer first. Alangli. Choi, choi, choi. Dane kangton. Pen isi sitame do yo kevang atum hedi. First polling officer alang. Haba. Alanglitum jo. Mama men pusi plan pon ke than. Pon list check, men list check pon atum lo, ong atum lo. Okay, don atum jo di, ne bang lo ne jok elo jo de. Nangtum sitame theklonglo jo. Pen jo, lake jo, pini. Vote kejok a symbol. Lasi non sitame kevang atum sitame dolang. Jo. Andi mang dak lo Thabi arong, Thabi arong ke test lo. Abin, mitu, abin ta di. Okay, pu bhai sitame jok elo, lasi kosonlo. Pini si nang kevang cheng lang, kejokdun long cheng lang di. Lasi kosonlo experience ya? Napulo, video. Video. Yo, seram tek ni. Seram tek lagi di. Seram tek ni. Seram tek. Ala, finger, finger apa lang kah? Yo, yo. Simbol. Kejok, simbol. Kejok sim na, simbol. Langsung cek ya? Langsung cek. Mane kevang aphrang ya cek juga. Aram cek, kaku. Mane, mane. Dei, dei. Dei. Damang bo. Lasi itum sitame di non kedam bo lo di la. Ading oi la video sitame di. Berapa jam? Lalo lasi di. Video sitame he jo di. Arleng do oi dat. Ma di damang bo mati arleng sitame, damang bo ma arleng sitame pan chingki oi dat lo kejok sitame jok. Pen mesen si mane antin sitame jok monong bomlo. Lasi langpon thunang di aro kaprek amonit sitame bang bang do unang di. Langpon thunang. Berarti ano si bang la, oi, pu. Kejok cheng lang menang ka? Oh, lang lo. Aduh. Tengke akimi lang di. Jok nang pamit pamit no. Alu chevan ma chevan nang paklang ning ko. Alu chevan ning ho. Oke, amen dulu lagi, ahok lo, ahok lo jo. Kat dulu, chalo, chalo, chalo. Jok nang pamit no di. Chalo, di. Chalo, chalo. Okay, don atum jo, non nangdun di, dak sitame keton elang atum aphan sitame dak nangtoilo. Gari hum hum ni hum thom jo. Jo. Lahai hum, lahai hum, pen hu lahai hum jo. Keton elang dak pini vote kejok along sitame pini kachi kesung pini dokok nang pusi. Asap tu sitame keton elang abang di, alangtum sitame aron aphrang pen dak ibi pon dolo lasi jo. Non si vanglang alangtum ya pu morok mate address ke ikum mate kamandu atum jo de. Ajo la. Bong kayo kejok nang pulo lagi non si vanglang ya. Ade si mano. Oh. Daerah pulo. Kemang, kemang, kemang. Okay, don atum non bang putin itum abang jok kanglo lasi kedam pulo yo. Banghini di pamu kevang banghini non kedam banghini lo lasi. Sedam pulo de. Dah. Sedam lo. Okay, don atum non bang mute hem nangle-etlo. Lasi nangtum aphan sitame di pini ningkan MP election along koson son ma dak kedok along di, kopipi polling along sitame koson son kedo kethak mati kelangpon koson ma pusi nangtum aphan asapso sitame hadak klan pen nangpaklangponlo. Lasi dak kedok along sitame dam pen nangpaklangponlo lapen ke monit bang pun di nangtum sitame theklonglo video along sitame di. Kom hoi, dambom vangbom, dambom vangbom masi di monit bang pa-an do-o pu theklongledet. Sitame monit do-olo, dambom vangbom masi pa-an arleng sitame theklongledet lapen non sitame apor sitame kom ulang mati di, netum bang non bang pute baji 9 an si dolang adap. Pen ke non ne bang pute jok dam-et pen sitame vang-etlo lapen ke la vangdap-o ajoine si arleng sitame pa-an theklong-edetlo, lasi arleng do-olo pini an dolo lasi. Nangtum aphan sitame asapso la pini ningkan MP election vote kejok along sitame amohor bang asapso sitame nangvanpilo lapen ke nangtum jongsi nangmesen pute video bang like noi, share iknoi adi, antosi video sitame nangtum aphan sitame thangpon nangpaklangpon nang pusi laso video bang asapso selam ponlo. Pen ke koson ma netum pini West Karbi Anglong along sitame pini ningkan MP election kethur along koson son ma kedo keton kelang mate koson son ma dak kejok along sitame di arloso bang nangtum asapso sitame dak paklangponlo lasi. A video sitame ding-olo mati don atum di lasi a video padingde pin pen pini a video bang dak si kangton mate dak an si pajutlo lapen kadokave aphan sitame kardomlo, kurvangthulo, dome thakme de ha, kardom Karbi Anglong.